Lahé Isa Almaseh nyang istimewa, haba jroh. Lahé Isa Almaseh atawa Natal na kheueh haba nyang jroh bagi mandum ureuëng. Pakon? Kareuna Po teu Allah Sang Juruseulamat geutreun u bumoe. Isa Almaseh na kheueh Kalam atawa Kalimah Po teu Allah keudroe nyang nuzul u bumoe untuk geupeuseulamat manusia dari huköm desya. Ureuëng Muslim seuréng geuteumanyong, "Peu kheueh beutôi Isa Almaseh Juruseulamat? Pakon lahé Gobnyan geupeugét khanuri nyang meuriah lé umat Nasrani?" Droeneueh ngat neuteupeue jawaban jih na lam video nyoe. Malaikat nyan laju geujak ubak Maryam sira geupeugah lagée nyoe, "Assalamualaikum! Gata nyang geubri beureukat lé Tuhan seucara istimewa. Tuhan na meusajan ngon gata." Ban geudeungoe su malaikat nyan, Maryam teukeujot that, sampoe-sampoe laju jiteumanyong lam até geuh peue meukeusut saleuem nyan. Teuma lé malaikat nyan laju geupeugah ubak gobnyan, "Bék teumakot, hai Maryam, sabab gata meukeunong bak até Allah. Gata teuma mume, dan gata peuleueh sidroe aneuëk nyang meuseuti gata boh nan Isa. Gobnyan jeuet keu agong dan teupeugah Aneuëk Allah Nyang Mahamanyang. Tuhan Allah nyang peujeuet Gobnyan raja lagée Raja Nabi Daud, indatu Gobnyan. Dan Gobnyan geumat peurintah sibagoe raja ateueh keuturonan Nabi Yakub siumu masa. Keurajeuen Gobnyan hana meuakhé." "Teuma ulôn nyoe mantong peurawan," kheun Maryam ubak malaikat nyan. "Pakriban hai nyan hase teujadi?" Geujaweueb lé malaikat nyan, "Roh Allah teuma teuka ubak gata, dan kuasa Allah teuma peunoh jiseuleubong ateueh gata. Nyang kheueh sabab jih aneuëk nyan teuma lahé nyan teupeugah suci, Aneuëk Allah. Ingat Elisabet, syedara gata nyan ka mume 6 buleuen. Bah kheueh jihnyan ka tuha dan jikheun lé gob bahwa jihnyan balui. Sabab nibak Po teu Allah hana nyang mustahé." Dan lé Maryam laju geupeugah, "Ulôn nyoe hamba Tuhan, bah kheueh teujadi ateueh ulôn lagée nyang droeneueh peugah." Dan óh lheueh nyan, malaikat nyan laju geujak geutinggai Maryam disinan sidroe. Laju geupeulahé sidroe aneuëk agam, aneuëk gobnyan nyang tuha. Aneuëk nyan laju geubalot ngon ija tumpée dan geukeubah laju lam palong nyang meuasoe jeurami, sabab awaknyan hana meuteumé teumpat meudom. Bak malam nyan na ureuëng-ureuëng meurabe nyang teungoh jirabe beulatang jih lam blang naleueng nyang na di daerah nyan. Hana teusangka-sangka malaikat Tuhan laju geupeuleumah droe ubak awaknyan, dan cahya trang nyang teuka nibak Tuhan laju teupanca ateueh awaknyan sampoe-sampoe awaknyan ka peungeuh ngon trang, dan awaknyan lumpah teumakot. Teuma laju geupeugah lé malaikat nyan, "Bék teumakot, sabab ulôn nyoe lôn teuka keuneuk jak ba haba gét keu gata, haba nyang lumpah mangat até keu mandum manusia. Uroe nyoe, di banda Nabi Daud ka lah sidroe Raja nyang peuseulamat gata, na kheueh Almaseh, Tuhan. Nyoe kheueh tanda jih: gata teuma meurumpok ngon sidroe aneuëk manyak nyan teubalot ngon ija tumpée dan teuéh lam saboh palong." Ngon hana teusangka-sangka, malaikat nyan meusajan ngon malaikat laén nyang geupujoe Allah. Awaknyan jipeugah, "Teupujoe kheueh Allah di langét nyang paleng manyang, dan di ateueh bumoe seujahteura kheueh manusia nyang peugalak até Tuhan." Óh ka lheueh malaikat-malaikat geutinggai awaknyan dan geuwoe lam syeuruga, ureuëng-ureuëng meurabe nyan laju jimarit sabe keudroe-droe, "Jak tajak u Betlehem dan takalon peue nyang ka teujadi nyan, nyang ka geubri thée lé Tuhan keu geutanyoe." Awaknyan laju jijak, óh troh keunan laju meurumpok ngon Maryam dan Yusuf, meunan cit aneuëk manyak nyang teungoh teuéh lam palong. Watée jingieng lé ureuëng meurabe nyan aneuëk manyak nyan, awaknyan laju jicalitra peue nyang ka geupeugah lé malaikat keuhai aneuëk manyak nyan. Dan mandum ureuëng hireuen peue nyang ka jipeugah lé ureuëng meurabe nyan. Teuma Maryam geukeubah banmandum nyan lam até geuh dan geupike ngon teumeunong banmandum nyang ka teujadi nyan. Ureuëng-ureuëng meurabe nyan laju jigisa u blang naleueng sira jipujoe dan jipeumulia Po teu Allah, sabab banmandum nyang ka lheueh awaknyan deungoe dan awaknyan kalon, paih that lagée nyang geupeugah lé malaikat. Óh watée aneuëk manyak nyan ka meu-umu 8 uroe, laju teupeusunat, dan awaknyan laju geuboh nan gobnyan Isa. Ayo, Isa Almaseh geupreh gata bak saát nyoe ngat neujak bak Gobnyan. Nyoe kheueh alasan Gobnyan pakon gata meusukacita tapeurayeuk uroe lahé Isa Almaseh.